Павлодольская станицӕйы хсӕз сахатӕй нырмӕ дон нӕй. Уый тыххӕй радоны аппаратон ӕмбырды рӕстӕг фехъусын кодта вице-премьер Тамайты Ирбег. Мӕздӕджы районы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ аххосӕгтӕ сбӕлвырд кӕныныл архайынц специалисттӕ. Премьер Дзанайты Барис бабар кодта фарста ӕвӕстиатӕй аиуварс кӕнын. Арвыкомы фӕндагыл арӕнты сӕрты ахизынмӕ рады лӕууынц 1605 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы. Ӕмбырды рӕстӕг Дзанайты Барис республикӕйы финансты министрадӕн бабар кодта, Аланийы дзуарӕфтыды 1100 азы бӕрӕгбонмӕ цы объекттӕ цалцӕггонд цӕуынц, уый фӕлгӕты ирон литературӕйы музейы арӕзтадӕн куыстытӕн рахай кӕнынмӕ бацӕттӕ кӕнын 7 милуан ӕмӕ 500 мин сомы. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕрдзырдтой Уӕлахизы бонмӕ цӕттӕ кӕныны мадзӕлттыл. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Томайты Хъазыбег фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Штыбы фӕзы трамвайты фӕндӕгтӕ цалцӕггонд кӕй цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ парады ӕфсӕддон техникӕйы цыд гӕнӕн ис ӕмӕ фӕива. Фарстайыл кусынц бынӕттон администрацийы дзуапдӕттӕг управлени ӕмӕ фӕндзай ӕстӕм ӕфсады минӕвӕрттӕ. Дзанайты Барис фӕнысан кодта, нӕ бӕстӕйы сӕйрагдӕр бӕрӕгбон хъуамӕ кӕй ацӕуа ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕрцӕудзысты горӕтгӕрон ӕмӕ Мӕздӕджы районты райрӕзтӕн сӕрмагонд программӕтӕ. Ӕрдзырдтой эпидемиологон уавӕрыл дӕр. Республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, коронавирус кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц у 93. Уый у 7% къаддӕр ивгъуыд къуыриимӕ абаргӕйӕ. Коронавирусы госпитӕлтӕм ӕххуысы фӕдыл чи цӕуы, уыдоны нымӕц та фӕкъаддӕр 33%. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй районтӕ ӕххӕстгонд цӕуынц хъӕугӕ хостӕй.